Retrouvez à la source avec les agences de l'eau. Pour protéger l'eau, chaque geste compte. Peut-on irriguer sans pomper dans les rivières? Oui, pour Julien Rabe, de la Chambre d'agriculture des Landes, grâce à l'eau de la géothermie. Des bâtiments publics de Mont-de-Marsan sont chauffés l'hiver avec l'eau qui circule dans le sous-sol. Problème, après utilisation, cette eau était rejetée dans un ruisseau à 45 degrés. Cette pratique était préjudiciable à la vie aquatique. Alors, Julien Rabe, avec la ville de Mont-de-Marsan, a eu l'idée de diriger cette eau dans un bassin, afin qu'elle soit utilisée l'été par les agriculteurs. 6 hectares, 9 mètres de profondeur, ce bassin accueille 300 000 mètres cubes. Le volume est garanti pour irriguer les 137 hectares de culture. Avant, les agriculteurs dépendaient du débit de la rivière. Leurs pompages ont été supprimés. Aujourd'hui, la biodiversité et la vie de la rivière est préservée et l'apport d'eau aux cultures est sécurisé. C'était à la source avec les agences de l'eau. Pour protéger l'eau, chaque geste compte.